Tabi menyadi dalam Kristus. Selamat pagi semua. Begulai baru kitai ba sampi pagi enggau aku Richard Tias anak Changgan pagi tu. Bala menyadi aku ti nitihka Kristus ti nyadi pengerembai Injil serata dunya. Kitai madahka pemanah Iya lalu pia mega kitai madahka berita Iya ke nyadi Juruselamat ke ulih ngemai siti kuasa dalam pengidup kitai, kuasa ti angkat ari pemetang lalu kitai bulih penampak. Nya alai, kitai enda tau enda nyerahka pendiau kitai pengawa kitai tiap-tiap hari, baik ke nya pagi, tengah hari, lemai, siang tauka malam. Nya alai menyadi, kitai ti nitihka Iya, aram kitai minta lalu besampi ngagai Apai kitai ti besai kuasa. Apai kami ti serega, su tampa meh nama Nuan, kenataika perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri kami sehari tu numbas ke pemakai kami. Ampun ke penyalah kami, baka kami ngampun ke orang ti besalah ngelaban kami. Anang ngasuh kami kena penguji, tang lepas kami semua ari penyai. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Jesus kala udah bejaku, Kita dipilih aku, ukai kita ke milih aku. Nya alai, reti nya menyadi, Kitai endang udah dipilih Allah Taala Apai ngambika kitai nitihka jaku Iya, ngambika kitai mega ulih tama ba Perintah Iya, laban Iya endang jalai pemendar enggau pengidup. Nya alai, Iya udah meri semengat Roh ti Tuchi ngagai tubuh kitai mensia ngambika kitai idup. Pia mega, Allah Taala ti besai kuasa mega udah meri Roh Kudus ngagai Anak Iya lalu ngagai kitai mega. Ketegal nya kitai ngembuan Roh tauka semengat ke ulih dikena kitai begulai enggau Anak Iya. Nya alai, aku ngemai ke kitai pagi tu meda ba Injil kitai iya nya Yohanes empat ayat 23 ngagai 24. Lebih kurang beketu enti udah dipulai ke ngagai jaku Iban. Laban maya nya deka datai. Diatu pun udah datai. Jesus Kristus madahka, Sembah meh Apai dalam roh enggau pemendar. Laban Apai dekaka orang ke nyembah Iya ngena chara nya. Apai nya Roh, lalu siap sapa ke nyembah Iya, enda tau enda nyembah Iya ngena roh semengat ti kudus. Nya alai menyadi, enti dibacha ngena jaku ke bukai munyi tu, Tetapi saatnya akan datang dan sudah tiba sekarang, bahawa penyembah-penyembah benar akan menyembah Bapa dalam roh dan kebenaran. Sebab Bapa menghendaki penyembah-penyembah demikian. Allah itu roh dan barang siapa menyembah Dia harus menyembah-Nya dalam roh dan kebenaran. Ngena dua iti jaku tu tadi ari jaku kitai ke Iban enggau ke jaku ke dikena ku kedudi nya. Nya mantaika lalu mandangka ba Injil kitai ke dipechayaka kitai Yohanes empat 23 ayat 23 ngagai 24 endang madah. Kitai ulih ngena macham-macham chara kitai ke patut bejaku minta ngagai Allah Taala. Tang, anang enda ngena chara kitai ke ngembuan roh enggau semengat ke diberi Petara ngagai kitai dalam pengidup kitai. Ngambika kitai ulih semak enggau Iya. Taja pen kitai enda pansut jaku, tang dalam ati kitai, kitai ulih minta, kitai ulih madahka semua nya laban Tuhan Iya ulih nitih, Iya ulih ninga nama utai ke dipinta kitai dalam ati. Nya alai menyadi, lantang meh kitai orang ti udah arap ti nitihka Kristus. Iya enda ngira maya. Iya nadai penyampau maya. Nadai ngeletak jam endur kitai patut ngelawa Iya. Amat meh kitai besampi dalam ati kitai. Taja enda ngena nyawa ke didinga, tang ngena kuasa Roh Kudus, kuasa roh kitai empu. Nya meh Raja atas segala raja ulih ninga. Tuhan ti besai kuasa ke disembah kitai ti arap, ti nitihka jalai Kristus. Enda ulih digiga kitai kelebih ari nya menyadi. Iya ulih nemu, iya ulih ninga. Nadai siti pekara madahka kitai enda tau enda. Jam tu, jam nya, kitai ngelawa patut ngelawa iya enda. Tang iya madah, pinta, tanya, datai meh ngagai aku. Aku meh jalai. Nya alai menyadi, sampi pagi kitai endang bepun ari pengidup kitai. Ke menchelak pagi nyentuk ke kitai tinduk malam mega kitai enda tau enda besampi nengah nama Anak Apai iya nya Jesus Kristus Anak Tunggal Iya. Kitai enda tau enda besampi ngena kuasa Roh ke bisi ba kitai tiap-tiap hari tiap-tiap maya enda milih jam iya menyadi laban Tuhan ti besai kuasa iya lebih nemu nama utai ke guna kitai dalam sehari-sehari. Nya alai menyadi, aram kitai sama besampi kena kitai ngujungka sembahyang kitai ke pagi tu. Apai kami ti di serega, minta nuan merekatka pengidup kami, jalai pengawa kertiti kami sehari tu, ngambika pengawa kami mujur. Pia mega jaga kami ari semua pemedis, semua penyakit. Berekat ke meh pengidup kami, pendiau kami, apai indai kami, bala menyadi kami enggau semua orang. Mensia ke idup ba dunya tu, kelebih agi bala Kristian ba serata dunya, ngambika terus negapka nama Nuan, nyembah Nuan, ngemesaika nama Nuan. Allah Taala Apai kami ti di serega, kami arapka Nuan ari diatu nyentukka ila-ila laban nadai Allah Taala bukai ke disembah kelimpah ari Nuan. Kami mega pechaya tiap iku kami ngembuan ati ti lemi tang kering ke mah ati kami ngambi kami semampai besaksi ke nama Nuan dalam pengidup kami. Kering ke kami ari semua penguji ngambika penguji nya enda mudah ngasuh kami tumbang, ngasuh kami lemi. Ngambika kami endang semampai ingatka mulia pemanah Nuan ti udah datai ngagai dunya betubuh mensia, Nuan udah begenselanka darah ari jaku Nuan ti bama amat ngambi kami ulih pansut ari pemetang lalu kami ulih nemu penampak enggau penerang dalam pengidup. Nya alai Apai kami ke semampai dikangau kami Allah Taala ulih Anak Nuan Jesus Kristus. ke nyadi Juruselamat kami. Kami pechaya, kami arap nya meh jalai ke patut ditengah ditujah kami. Nya alai, ngarapka kami semampai mai berita manah ngagai mensia di dunya ari diatu nyentuk ke ila-ila. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin.